Yana nga adlaw, magbubunot kit. Magbubunot kit. Paragbunot kit nguna yana. Magbubunot kit. Kay patal nan paragbunot. Mao it nga kita naman an masayo. Kairuman. Masayo kit kay di na kuno niya kaya an pagbinunot kay tinatanglayan na kay kangina pa sa naaga. Alas 6 pa la nagtikang. Mao it nga ako naman nguna yana an masaliwan. Malamang kita nun listo. Malamang kita listo. Pwede na gad ano. Pwede na. Tanan, nakahuman na kit. Tanan, gibubuntan. Human gihap. Magbubunot pa kit. Kay patal na paragbunot. Kita naman an masaliwan. Makuri ito ini, makuri. Yadto na. Di ba? Alayon kit yana pan, kuan. Pamunot, balita, buwa la. Nasayo la kit pagbunot. Ata. Makuri gad ngay-an an pagbunot, diri la masayon, ho. Saludo ak dun sa mga paraglukad. Nagkahuna ko kasi pag nagkikinulaw la ak nga masayon. Ata, makuri ngay-an pagbunot, oh. Nakaduha naman kit. Makuri ngay-an pag ginbubunot. Pag ikaw na talaga na aktual nga nagtatrabaho. Di ba? An bago nira masayon an pagbunot. Ba, diri. Makuri. Saludo ak dida sa mga taga-bukid. Sa mga paraglukad. An paglukad diri la alang-alang. Kahuman sini ini, ho, babagtakon pa. Hakuton pa, sasak-on pa, ata. Mga bayani talaga an paraglukad. Di ba? Oh, gikukuri ba? Di na masayon kay gintatanggal mo gud. Di ba? Na, na. Saludo ak san mga tatay nga mga paraglukad. Pareho ko mga parag-uma. Mga bayani kam kay gikukuri an ngaran nga paglukad, ho. Di la alang-alang. Paragbunot kit. O, di ba? Nakatulo na kit. Nakahimo na kit tulo ka buok. Nakatulo ka buok. Nahulog pa. Nakahimo kit tulo ka buok.